Mcobozi, yini ayihoqala? Suqedile. Suqedile. Mcobozi, yini ehoqisala? Hayi, yini ehoqisa? Ngoba mina ngilinde wena la. Ulindini wena? I don't know, Alpha. Suqedile, sokuright. Athithina kana imela. Wena uyangihlolela wena. Ungabe uzongithestisa lapho uqeda ukuthi usulala. Sesilala, kulalwani khona? Akulalwa lutho la, ngicela uphenduke yenza masinyane. Shithe mayesha ndanetha. Ah, you mayesha. Wanetha. 3 seconds wanetha. Imbonisi ndilale shamari. Hayi wena, ungangiqala, ngongiqalileyo lapha ngisithulele. Hayi. Ini ndotopedza sha. Iwe imosha yangu kuti wana upedza. Uliqhude wena. Ah, iwe siyana nini shamari. Uliqhude yini wena? Ah, iwe. Hayi phela mina kusho ukuthi ngishada iqhude la. Ngoba mina ngiqalile ngizilalele la, alungiyekelile ngalala, hayi lokho ungenze khona lokho. Iwe problem yakho iri papi? Uyangilinga wena, iproblem yami ukuthi ungilingile wangishiya nginjalo. Khathesi nginjani manginje? Angeke wena ungitshele ukuthi wena usuqedile uhoqe lapho uhodoza lapho. Mbonisi ndilale shamari. Haisi mhosva yangu kuti iwe udonditese. So wena ngitshethi wena icimbi lelo akwanisa Ah, ukuthi we know. Hayi, ngiyakwazi taura ukuthi neicimbi. Ngiyakwazi ukuthi icimbi khona ukuthi ngiyakwazi icimbi, but abanye abantu amacimbi bayasebenzisa. Wena Vamwe vanhu vapiko vari kutaura iwo? Vana laba balamacimbi. Kutondikombeya ka. Bakwanisa ukuwasebenzisa, wena wayengalisebenzisi. At least wo-right, even kulicimbi iyenza phela kwesikhathi eside wo-right. Ngoba angizwanga lutho mina. Ukada kundiitira mashura inokudhinda izveso. Udinda ubani? Kahle usulala usuhoqa lapha ngathi yenza into engcono, mina sengithwala nzima. Manje mina ngiyalala njani? Nditi nyonyonyonyo raro kumani uneshaveni. Uneshaveni. Uphinde yazi kusasa yazi zagwaza, ngiyakutshela wena, ngiyakuthembisa. Chindigwazira. Oh, ngiyakuthembisa wena. Cause khathesi mina sekumele ngenze ngihambe wo-right kodube ke. Ah, zvipedzise wega sha. Ah. Haisi mhosva yangu iyi shamari. Ngike ngikuzwe mfanami. Ngike ngikuzwe kusasa. Tshedela le. Uri chipembere. Tshedela wena, awulancedo. Uri chipembere. Lethimbi lakho leli elingalancedo. Tshedela khona. Shamari, handisi chipembere ini Jwala. ndinotaura. Susinye. Chipembere ndoinoita 30 minutes, handisi chipembere ini. Si mhosva shamari kuti inini ndakakuroora siri virgin. Unotondikombeya panapa. Usundithethisa. Usundithethisa wena ke lecimbi lakho. Elingalancedo. Ijaja zvisina nebasa neso. Singahamba khathesi kodube ngalo, uyangitshela ukuthi ngcono kabi. Saka iwe unonge uchindihurira nadhuvi wauda kunditaura zvisina basa. Nyatsotaura nyaya yako nadhuvi. Nyatsotaura nyaya yako. Takaitaura nawe yadhuvi wakuitaura nhasi. Mayasha ka. Mayasha. Mayasha.